Halo desportu, bele. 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 Di'ak, ha'u naran Camacho Ramos da Silva Pinto, ha'u prezidente Federasaun Desportu Eletróniku de Timor-Leste. Tanba iha federasaun ne'e, nia estatutu nia laran, ami mesak joven ne'ebé mak gosta halimar game. Jadi husi game sira-ne'e, ami sente hanesan ami joven kuandu hanesan iha Timor laran, kuandu halimar de'it game, sein iha mahon ida ne'ebé mak atu suporta ami hodi atu bá tuur iha internasionál. Jadi ami tuur, se la sala iha 2019, ami tuur hamutuk ko'alia-ko'alia, no ha'u bá iha Jakarta, hodi hasoru sira internasionál, no sira internasionál mós sujere katak ami kuandu hanesan Timor-Leste di'ak liu halo tiha federasaun ida hodi bele kompete ho rai internasionál sira. Tanba ida-ne'e mak ami halo federasaun ida. Mungkin hanesan preparasaun ami liu buat barak, buat susar barak tanba ami federasaun ne'e ami mesak joven de'it. Jadi ami husi ki'ik, saat to'o agora ami realiza duni eventu ne'ebé primeira vez ne'e. Ne'ebé hanesan husi preparasaun ami sente husi zero mai to'o agora ne'e seidauk maksimál, maibé ami sente ami sei fó buat ne'ebé maksimál iha loron oin mai. Objetivu husi eventu ida-ne'e atu promove ita timoroan sira ne'ebé mak hanesan gosta halimar game. Jadi sira labele hanesan tuur iha uma sira halimar de'it game, la halo buat ida, hanesan jadi ema sira hanesan dehan, oh, halimar game de'it, la iha buat ida ne'ebé mak atu promove atu hanesan, maibé halimar atu soe tempu de'it, ne'ebé ami halo ida-ne'e hodi objetivu atu hatudu ba dehan katak game ne'e la'ós hanesan hodi halimar hodi estraga tempu, maibé game ne'e iha buat valór ida atu lori nasaun Timor ne'e ba oin, no lori nasaun, lori ita-nia nasaun ne'e hodi bá tuur iha mundu internasionál hodi bele koñese ita-nia nasaun ida-ne'e. Mungkin husi feedback husi sosiedade sira, husi sosiedade ita hatene dehan ne'e iha pro no kontra. Balu dehan, oh, sira ne'ebé mak hatene dehan game ne'e halimar no menghasilkan buat ne'ebé mak barak, no balu ne'ebé dehan, oh, game ne'e orsida estraga ema nia eskola, hanesan ne'e, hanesan ne'e, maibé ami fiar katak ami iha federasaun, federasaun ida-ne'e sei iha sai hanesan mahon ida hodi bele kontrola no regula player sira ne'ebé mak gosta halimar game no agora game ne'e la'ós hanesan sira ne'ebé mak sai player de'it, maibé sira ami foti atu sai atleta. Jadi ne'e iha regulamentu ne'ebé mak ketat, jadi sira hotu-hotu buat hotu-hotu tuir hanesan regulamentu ne'ebé mak federasaun ne'e halo. Jadi hanesan iha rai, iha sosiedade no iha inan-aman, inan-aman balu suporta, balu la suporta tanba agora inan-aman ida ne'ebé mak suporta, sira foin daudauk ami bá iha SEA Games, sira suporta sira-nia oan sira bá SEA Games, sira dehan, sira la fiar katak dehan, oh, oan sira-ne'e loroloron tuur iha kuartu laran hodi halimar game de'it, maibé rezultadu la iha, maibé konsege ha'u lori sira bá iha SEA Games ne'ebá, no hatudu duni katak sira ne'ebá, sira hatudu duni ba rai-li'ur dehan sira benar-benar bele halimar game ida-ne'e. Sin, ha'u sente hanesan mungkin agora foin permulaan, ha'u berharap katak ba oin sei di'ak liután no ita hetan suporta ne'ebé mak maka'as husi ita-nia Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura, no ministru rasik mai asiste pembukaan ida-ne'e, jadi ha'u husu obrigadu ba ministru sira, Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura, no obrigadu mós ba iha ami-nia parseiru Telkomcel, ne'ebé mak suporta ona jaringan ne'e, no ho sponsor El Shaddai, All Along, no ho YE4D. Ba ha'u-nia mensajen ba iha gamer sira buat ida de'it. Eskola, i ba sira ne'ebé mak eskola, eskola nafatin, halimar game hanesan imi-nia hobi, maibé imi tenke hatene imi-nia eskola ne'e iha, imi-nia objetivu ne'e mak eskola. Jadi game hanesan sai hanesan hobi, maibé kuandu hanesan imi ne'ebé mak hanesan tama ona atleta, imi bele fokus imi-nia ne'e saida, maibé imi tenke husu lisensa lai ba imi-nia inan-aman. No inan-aman suporta, imi bele sai hanesan sai atleta hanesan ida agora daudaun. Lala'ok desportu, bele. Halo desportu, bele. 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 Hanaran kompletu Avelar Gusmão de Oliveira. Ha'u nu'udar player husi Mobile Legends nian. Ho naran ID Mister Toby, iha role mid laner. Komesa husi halimar game ne'e iha mais kleur tiha ona, husi SMA kedas ne'ebé uluk ne'e ha'u halimar Mobile Legends ne'e 2019 ida hanesan ne'e. Ne'e momentu ha'u halimar ne'e seidauk be, maksudnya seidauk tenar hanesan agora. Jadi hanesan isen-isen de'it tugas lai halimar game. Ha'u kan nu'udar hanesan estudante hela uluk hanesan gosta halimar game. Ne'ebé koñese Mobile Legends. To'o liuhusi Mobile Legends game ida-ne'e halo ha'u hanesan semangat no akhirnya iha Timor ne'e mosu kona-ba tentang liga desportu nian, jadi ami komesa hanesan hatudu ami-nia bakat iha ne'ebá. Jujur ha'u tama squad ne'e barak ona, hanesan tama sai, tama sai. Jadi iha squad ne'e balun hanesan dikira kolega sira sibuk hotu, hanesan balu bá eskola rai-li'ur, jadi ami hanesan fahe-fahe tiha squad, jadi ha'u join fali ne'e, join fali ne'e. Akhirnya hanesan 3B mak di'ak liu mai ha'u no fixo, entaun ha'u tama iha 3B. 3B ne'e iha 2000, tinan kotuk karik kala sala. Ya, tuir ha'u hatene. Sin, ami mós pernah kompete iha SEA Games 2023 nian pas fulan Maiu nian, kona-ba Mobile Legends ho PUBG. Mas ami Mobile Legends nian, ami kompete ne'ebá SEA Games. Iha obstákulu barak, ami tanba beda loos hanesan Timor foin primeira vez kompete e-sport ninian. Liuliu ema Mobile Legends. Iha obstákulu barak, problema barak ami hasoru, kona-ba jaringan, tanba ita beda loos ho nasaun seluk. Jadi jujur iha ne'ebá ami lakon, mas ami hetan esperiénsia barak, ami aprende buat barak iha ne'ebá. Sin, ami meski ami halimar, hanesan diferensa loos ho sira, mas sira nafatin hanesan respeita ami, hanesan fó suporta nafatin ami atu Timor bele di'ak liután iha nanti next kompetisaun internasionál tuirmai. Ami, ha'u sente tuir personál, ha'u sente kontente tebes, bele kompete iha Praliga ida-ne'e. No liuhusi ida-ne'e mós ami bele hatudu ami-nia bakat ba ema hotu bele haree. Jadi, hanesan, ha'u halimar, hanesan, durante halimar game ne'e, hanesan, jujur, hanesan, maun sira, mãe sira sempre hirus hela, hanesan halimar game hela. Hanoin tenke estuda uitoan, sira-ne'e, sira-ne'e, no akhirnya, hanesan sira, hanesan ha'u kompete buat sira, hanesan, entaun sira nafatin suporta ha'u. Oinsá ha'u fahe tempu, ya depende ba ita-nia an rasik ita. Hanesan tugas mai ita halo kedas, no setelah halo tugas hotu ita halimar game, sira. Hanesan daudaun ita bele haree agora, ida-ne'e, husi squad ida tolu terakhir ne'ebé kompete iha final ka semifinál ne'e. Ne'e mak iha squad tolu, 3V, FRX ho Maverick. Hanesan tuir ha'u-nia hanoin, FRX ou Diman, mas Diman ami konsege hanesan ne'e uitoan, agora FRX. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba gamer sira, hanesan, agora kan game ne'e kan la'ós hanesan hobi de'it, hanesan halimar de'it, mas agora kan iha kompetisaun game nian ne'e oin-oin iha barak loos. PUBG, Mobile Legends no série de'it. Atu game série de'it sempre iha nia, maksudnya iha ona kompetisaun internasionál. Lala'ok desportu, bele. Lala'ok desportu, bele. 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 Ha'u husi munisípiu Ermera, ha'u husi tim Naraka Famous. PUBG. Ya, ha'u koñese game ne'e ne'e husi kedan ha'u ki'ikoan tanba ha'u-nia pai ho ha'u-nia mãe, sira-ne'e, no ha'u-nia tian sira-ne'e, sira-ne'e uluk ne'e gamers hotu. Gamers ya, 90s, 80s nian gitu. Ne'ebé uluk ne'e sira halimar arcade nian ne'e. Game arcade, Tetris, ida be hahán-hahán nian ne'e naran di'ak hira, ne'e. No sira halimar ne'e desde ami ki'ikoan kedas, se ami kuandu moris mai, sira mós halimar hetan ona. Sira halimar PS1, Nintendo, i ami mós koñese games ne'e, entaun ami komesa halimar husi ne'ebá mak to'o agora ha'u halimar to'o agora PUBG nian. To'o ohin loron mós ha'u sei halimar hela game nafatin. Ha'u, primeiru ha'u koñese PUBG ne'e iha 2017. Primeiru ne'e halimar hanesan casual players, classic players. Entaun halimar, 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 komesa, ita halimar classic hela, ita sente dehan, ya, la puas gitu. Hanesan ada sesuatu yang hilang gitu. Hanesan hakarak tama kompetisi, kompetitif nian ne'e. Entaun, haree ba iha YouTube, komesa mosu ona kompetisaun ba PUBG Mobile nian. Ne'ebé ke internasionál, iha ne'ebá ita haree hanesan iha Indonézia nian BTR sira ne'ebá, iha Xina nian Nova, iha uluk ne'ebá, iha momentu ne'ebá XQF, sira komesa hatudu sira-nia jogu ida modelu profisionál nian, iha nivel la oin seluk ne'e. Entaun, dezafia ha'u atu, oinsá, ha'u lakohi atu puas de'it iha hanesan player ida classic de'it iha PUBG Mobile nian, maibé hakarak atu oinsá ba iha kompetitif ne'e. Entaun ha'u, primeiru ha'u harii uluk tim ida naran tim TKS, daudaun ne'e ha'u, i agora daudaun ha'u joga fali husi Naraka Famous, i sira foti fali ha'u ba hamutuk fali ho sira. Entaun ha'u agora daudaun iha Naraka Famous hanesan IGL, in-game leader. Jadi ha'u maka sai kapitaun ba iha tim ida-ne'e rasik. Oke, nu'udar gamers, ami, ha'u no kolega sira, ha'u reprezenta kolega sira, ami sente kontente tanba iha ona palku ida ka iha ona dalan ida, ou hanesan jembatan ida ne'ebé ke bele sai hanesan dalan atu nune'e ami gamers sira hanesan halimar game la'ós para só halimar de'it, maibé hanesan halimar mós iha dalan gitu, ada tujuan gitu. Tanba agora game ida ne'ebé ke agora para liga ne'e, ninia tujuan ne'e atu nune'e reprezenta bandeira, loos ka lae? Se atu ba reprezenta bandeira iha internasionál, iha eventu internasionál sira, entaun ne'e motiva ami atu oinsá hakaas an, atu bele iha skill ida di'ak, atu, ya, bele menang, hodi nune'e bele reprezenta bandeira iha liur. I nune'e mós sai professional player, atu sai mós, ida-ne'e mós hanesan sai ona profisaun ida. Profisaun ida ne'ebé ke la'ós de'it halimar para ne'e, maibé hetan osan i hetan buat ruma mós husi game ne'e ona. Sin. Ha'u iha esperiénsia, ya, iha nasionál, esperiénsia tuir kompetisaun barak. Iha internasionál mak ha'u foin ida ne'ebé ke offline, ida ne'ebé ke ami tenke bá tuur iha ne'ebá duni, mak foin daudaun iha SEA Games nian. SEA Games ba dala 32 iha Kamboja. Ne'ebé ke ha'u bá la'ós hanesan player, maibé ha'u bá hanesan pelatih, coach, bá iha TLS 1, Timor-Leste 1, no Timor-Leste 2, tim rua. Iha ne'ebá, bá, ita haree katak nivel entre ema liur nian, ema nasaun sira ne'ebé ke iha momentu tuir SEA Games nian ne'e ho Timor nian ne'e dook la halimar. I liuhusi, ita bele haree liuhusi sira-nia oinsá sira maneja sira-nia player sira, oinsá sira trasa sira-nia planu ka estratéjia sira, ne'ebé ke dook tebes ya. Sira ne'e profisionál yang profisionál loos ona gitu, puru profisionál loos ona. Ne'ebé sai hanesan esperiénsia boot ida mai ha'u, atu nune'e kaer an para eventu internasionál seluk tan, bele bá tan, se karik manán. Ya, internasionál, nasionál nian. Ha'u-nia esperansa ba futuru maka iha liuliu iha área e-sport ne'e atu bele dezenvolve di'ak liután, bele sai indústria di'ak ida ba joven sira atu nune'e bele haree ba situasaun agora nian, bele desvia tiha joven sira husi problema, bele hanesan kria, fó atividade ba joven sira atu oinsá joven sira bele liuliu hadook an husi violénsia. Violénsia no konflitu sira ne'ebé ke daudaun ne'e mosu iha fatin-fatin. Mensajen ikus ba, mensajen ba joven sira maka atu tenke hakaas an nafatin, liuliu ita-nia objetivu primeiru maka hanesan ida ne'ebé ke ita-nia inan-aman sira hatodan mai ita, maka se karik eskola, ita eskola halo kompletu bá, buat sira ida-ne'e ne'e sai hanesan sekundária nian. Entaun sekundária ne'e la'ós dehan atu sai hanesan ida ne'ebé ke mais importante, maibé sekundária. I oinsá ita atu maneja tempu, i oinsá ita atu maneja tempu ne'e para atu hasa'e ita-nia fleksibilidade hanesan joven, tanba joven presiza fleksibilidade ne'ebé ke maka'as para hodi nune'e ba oin ne'e ita bele hasoru buat sira hotu-hotu ne'e ho di'ak gitu. Ita bele di'ak liután. Skill abilidade di'ak. Yap. Lala'ok desportu, bele. Ha'u tama mundu game ne'e since 5 years. Pas PUBG hahú, se la sala. And ha'u tuir kompetisaun pas 2020, se la sala. Ha'u-nia family, hanesan ba ha'u-nia katuas ho ferik, support ha'u 100%, saida mak ha'u gosta sira support. Funny story, be ha'u tuur la'o uma mak sira bolu ha'u dehan, "Oh, ó mai tama." Pas ne'e, pas turnamen, se la sala, Team Les. Turnamen lebih, ya, bergengsi lah pada waktu itu. Dan, ya, sira bolu ha'u pas final. Sira bolu ha'u para atu halimar. And luckily ami hetan primeiru lugár. Ha'u sente kontente and proud 'cause hanesan Timor bele dezenvolve ona e-sport iha rai ida-ne'e, karena ita bele haree mundu seluk e-sport ne'e maka'as demais, i ita-nia Timor ne'e hanesan foin atu dezenvolve ne'ebé, ya, ha'u harap bele kontinua nafatin. Ya, bisa dibilang ami difikuldade iha, you can say the zone, 'cause ami hanesan ko'alia karik ami sorte la uitoan iha loron rua ne'e. Mas agora ami iha lucky uitoan ne'ebé hanesan ami komesa avansa, avansa uitoan. I don't know. Maybe, I don't know. I think we don't have any rivals. But we don't, like, act like, oh, everyone is not good. We just, like, act like everyone's the same. Ha'u hakarak hanesan, saida, e-sport ne'e la'o nafatin i ha'u hakarak ita-nia internet iha Timor ne'e bele dezenvolve liután karena ami pernah halimar turnamen husi rai liur Myanmar, and ami hetan difikuldade iha internet. Ha'u-nia mensajen de'it, se kuandu hanesan imi iha special skill in game, tenke uza buat ne'e karena tempu agora ita uza eletróniku hotu. Eletróniku mak agora dezenvolve iha mundu ne'e. Lala'ok desportu, bele. Lala'ok desportu, bele. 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 Ha'u iha, ha'u husi tim Diman, Diman Esport. Ha'u-nia role mak IGL, in-game leader. Mundu Game. Ha'u memang husi nanis, husi ki'ik kedas gosta halimar game tiha ona, maibé koñese PUBG ne'e pas iha PUBG season 2. Sin, season 2 komesa halimar, halimar to'o agora. Squad de agora ne'e, sebenarnya ami, ha'u squad MH, maibé ha'u bolu hamutuk ho William, ho Kevin, ho Dizzy, ami halo pas ami bá Kamboja mak ami kria tim ne'e. Pas ami Kamboja mak ami kria tim ne'e. Ema foin, sin, esperiénsia ami pernah bá, saida, reprezenta Timor-Leste, halimar SEA Games iha Kamboja. Ya, kontente tanba ne'e primeira vez Timor halimar game sai ba liur internasionál. Ya, kontente, obrigadu mós ba sira ne'ebé mak federasaun, sira ne'ebé mak bele duni halo tiha ona be Pra Liga ne'e la'o tiha ona, ami kontente tanba foin daudauk ba ne'ebá mai fali la iha buat ida desde be 2000 hira la iha turnamen ruma maten loos ikus, agora halo hanesan ne'e komesa rame, kontente tanba komesa halimar fali tiha ona PUBG. Família 100% suporta. Tanba husi game mós, ya, la hatene, kadang halimar loos dehan foti an ka oinsá maibé sempre juara, hanesan ne'e, hetan osan, oh ya, osan pulsa ne'e pasti nunka husu ne'e. Ya, view, agora sorry. Pokoknya agora tuir ha'u-nia hanoin ne'e, ami konsisten de'it. Halimar tetap, halimar tuir saida mak agora iha ne'e. Halimar de'it saida mak ami planu tiha ona, ho ami-nia coach, mak ne'e hala'o ida-ne'e de'it. Hala'o ezatamente ne'e ne'e, loos ona. Hanesan ne'e de'it. Ha'u hakarak, ne'e mak agora, sara agora daudaun. Hanesan saida mak be prezidente federasaun nia hanoin ne'e, ami hakarak ida-ne'e hala'o ne'e, mak agora prezidente konsege halo duni, ami kontente ida-ne'e. Tanba ne'e prezidente nia hanoin mós hanesan saida mak ami hato'o ba prezidente, mak agora prezidente hala'o tiha ona be. Prezidente federasaun esporte ne'e agora hala'o ne'e mak. Sin, ami kontente tebes. Ida de'it. Ba sira ne'ebé mak telefone, ya, balu la fiar an tanba telefone ne'e ne'e. Halimar de'it, buat ne'e halimar de'it. Tanba sira nanti kuandu toman ona telefone ida be ladún, ladún. Ne'e ne'e maibé kuandu sira nanti ó troka, ó sei halimar di'ak liután. Fiar ha'u. Ne'e di'ak, koto di'ak. Fiar an nafatin, labele ta'uk. Labele bata semangat ona telefone, di'ak. Gas de'it. Sé ne'ebé mak halimar PUBG. Hala'o desportu, bele. Hala'o desportu, bele. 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 Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Amado Gabriel Henrique Muniz. Ha'u-nia nickname iha PUBG mak Dagong Seven Sky, agora ha'u iha Rise of Raven Esport. Nickname kompletu Tua Ar Dagong Seven Sky. Ha'u iha Rise of Raven Esport ne'e ha'u-nia role mak IGL, in leader game. Ya, ha'u tama iha mundu game ne'e, uluk antes ne'e ha'u halimar game sorin. Ne'e mak ha'u muda mai PUBG iha 2018, iha season 2. Ha'u halimar, depois ha'u la halimar tiha tinan rua tanba lockdown. Foin kontinua fali iha 2022, tuir fali kompetisaun, hanesan uluk, to'o agora. Iha uma de'it la halo buat ida tanba lockdown buat hotu-hotu taka. Família suporta 100%, ya, tenke dixiplina nafatin, no labele halo buat arbiru iha liur. Kona-ba game, família dixiplina. Ha'u orgullu tebes, bainhira Pra Liga tama iha Timor-Leste. No fó obrigadu wa'in tebes ba federasaun, lori tama Pra Liga iha Timor-Leste. Ami sente orgullu tebes. Ami halimar tuir buat ne'ebé mak ami iha de'it. No halimar konsisten, fiar malu, rona ida ho ida. Mak ne'e de'it. Dala ruma kona-ba rede. Dala ruma kona-ba rede de'it. No rede mak estraga de'it ami-nia gameplay, mak ne'e de'it. La iha tan dezafiu seluk. Nia esperansa ba esport PUBG Timor-Leste nian, hakarak tinan oin fali mai ba futuru ne'e di'ak liután, no rede di'ak liután, no bele prepara tan player ne'ebé kualidade di'ak liu, hodi bá kompete iha internasionál. Ya, hakarak tama esport, bele tama, maibé labele haluha dixiplina, labele haluha kona-ba eskola, tenke respeitu nafatin ema, no la'o tuir dalan ne'ebé loos nafatin. Lala'ok desportu, bele! Sente hanesan buat ne'ebé ami-nia ekspetasi durante fulan tinan ida resin nia laran ami treinu-treinu, akhirnya ekspetasi ne'e terwujud duni. Kona-ba preparasaun ami durante fulan kotuk ne'e ami treinu loroloron. Hakarak esports Timor nian ne'e la'o nafatin, bele tama turnamen internasionál sira-ne'e. Atu ba stage internasionál nian. Halo desportu, bele! Bele! Bele!